na muingi aratani ndarire mweri 3 mweri wa kanana mutumia ari murwaru muno andu aitu na gutire ngari cia thiaga ndageragia kumira uina bara ona no muingi uiyuire kuo nake Ngai mwene hinya wothe ona ndari thome atoi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe mugoco ritoro itherũ ndamenyaga ndamenya ũrĩa ndakwendete nawe ũkĩninga itherũ muciĩ wa gũtũra warĩ mũthagathage aciari akwa makwendete nawe ũkĩninga itherũ Yes, karibuni sana timu kubwa, timu Bazega John. Mkoaje? Mimi niko mzima na nimekuja hapa na reso nyingine. Tunatako beat inaitwa Watts. Inacheza hizo songs zenye nimeguza. Na leo sijakuja na kazi mingi, nimekuja tu na kuguza ka playlist kidogo ya hizo songs. Then ukitaka tuingie song into details kama kitu chord progression, venye inaenda mahali yani venye hiyo song ina flow naweza ifanya into details, utaangusha tu comments hapo kwa comment section. Na bila kupoteza wakati, wacha tuendeleze zile nyimbo zingine zenye unaweza chezea kwa hii beat ya Watts. Nikwenyete ngakũrana atĩ wĩ Ngai mwene hinya umona ũgoci nĩ ciaku Ngai ĩniĩ Ngai mũthemba mwega ĩniĩ Ngai mũthemba mwega nĩ nduĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega ĩniĩ Ngai mũthemba mwega woi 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 gwitũ nĩ mũcatha muciĩ warĩ wa gatĩ igũrũ woi woi andũ cũcũ witũ athikirwo gatĩ igũrũ ndũraga na maithori woi woi eleyole Nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ
nangamenya tiwe na mawikendo wakwa ngitoria mandori. Hiyo ni ya Sarafina Salim. Yes, I think hizo ni nyimbo mzuri za kuanza nazo. Hiyo ni beats ya Watts. Tunaitumianga hiyo beats za Watts kucheza hizo songs. Ziko mob. Ni venye hizo ndizo ninakumbuka kwa sahi, but najua ziko mob. Kwa new subscriber, kindly subscribe hapo kwa Bazenga John na uhakishe hiyo notification bell. Ndio nikiupload video yote ile mgeni ama mpya, unakuwa mtu wa kwanza kupata hiyo notification kwa simu yako ama chombo chenye unatumia kutazama hii video, na utakuwa umenipeleka mbele sana. Hakuna support mzuri kama kusubscribia Bazenga John pale kwa channel yake, juu ninaendelea kugrow. Venye nina grow na wewe unasaidika. Kwa returning subscriber, thank you very much. Endelea kushare hii video, tuendelee kurun tukiwa wengi. Thank you very much.